жеңіс Юсуф Мациевке берілді. 97 келі салмақ дәрежесінің 97 келінің біз асыға күткен ақтық кездесуі. Осылайша орын алған жоқ. Темірбек Ертілеудің жарақат алуына байланысты Юсуф Мациев бұл салмақтың бірден жеңімпазы атанып отыр. Не де болса, Юсуф Мациев әрине жеңіске лайықты спортшы, барлық қарсыластарын шаңғап тұрып жеңіске жеткен дәл осы Юсуф Мациев болады.